Ya, igama lami kuYanela Mbuthuma. Ngisuka eDurban, eLamontville, bengihlala nogogo. Mina ngiveza isithombe sengigqugquzelayo la sagogo. Abazali bami bangishiya nogogo ngisemncane. Kahle kahle bangilahla naye nje, bathi ngiyibonele, siyibonele nogogo. Angaziwa inkinga ukuthi bangishiyelani, but bangishiya naye ugogo, ngakhuliswa uyena ugogo. Ukuhlala kwami nogogo, ugogo ubengitshela ngabazali, esho ukuthi yimi umzali wakho namhlanje, yimi engizokwenzela yonke into. Njengoba ukhula nje uzokhula, yimi uma wakho, yena ubaba wakho, kodwa bakhona bona abazali. So ugogo ubengipusha kakhulu nasesikoleni ukuthi ngiqhubeke nokufunda, but engifuna ukwenza ngizokwenza uma sengiqedile isikole. So ngakwenza lokho, ngigcine nami sengithola promoter kithi emankulu ePirates. So iyona ndlela lena eyenze kona ukuthi ugogo lobe engiphusha qhubeka kakhulu, so ngiyabonga. Ngiphushe kakhulu first season, ngaphusha second season, ngiphushe nje nogogo engitshela ukuthi hayi, sebenza, yona thuba leli ekumele ulisebenzise for ukuthi sikwazi ukuthi siphile. Ngathi hayi, no, it's fine gogo, mina ngizokwenza konke. And ugogo ngamyekisa yonke into kube ebephanta ngayo, ngamyekisa, ngathi hayi gogo, njengamanje kuba sengiyasebenza, usungayeka ukuthi wenze zonke lezi zinto lezi, yabo. Into engenza ukuthi ngizizwe kanjena, ukusokola ekhaya kakhulu, yabo. Mina bengihlala nogogo kuphela, bebengekho bhuti, besemakhaya vele abazali bami. So wami nogogo sokole kakhulu, njengoba sengithola amathuba mangaka ukuthi ngadlala i-team enkulu nje, ngijabula kakhulu because nami sengizokhona ukuthi ngikwazi ukuthi ugogo abone nawe ukuthi abe proud, yabo. We are like this as a football club, but small things do this to us, and then it becomes a problem. Then sixabana la sixabanile sibangele isidaba. This is a team sport. A team sport, how many spirits are here? So in tough times, this team spirit, that's why it's called team spirit, is the one that's gonna carry us through, is the one that's gonna win us games. Mase kunzima ngempela egamini, yiyo team spirit yowinisa igame. It's because of all of our spirits pulling in the same direction. Sizowina. Kule season sifuna ukuwina i-league and sizoyiwina i-league. Masikwazi ukwenza i-team, masikwazi ukuyihlukanisa ngezinto. Okay, manje lesikhathi lesi sisiphilayo singabuka kungathi siningi, but sincane, and I think we might not see the window for us as a group. It's getting like this. We are now welcoming almost like 10 new players, and now it's gonna be a new cycle. Nothing will leave. We're not gonna stay here forever. We're not statues. You guys, you carry the team. Some of you that are young, we have winners here. We have winners. Like, don't doubt ukuthi you here, you coming from where. You are a winner, baba. If you come here, you are a winner. So if we wanna have a good season, we have to take it here. Brotherhood isn't just a word, it's a journey. Triumph and heartbreak, certainty and doubt. Faces come, faces go, and with every change comes uncertainty. But in those moments, the bond must hold. Once you wear the badge, you are forever part of the brotherhood, near or far, on and off the pitch. Yet the badge isn't worn, it's carried. Once, always.